Haino hailam sogo khajani takhok tei bukhuk songrongno kha khayo norok kahamna tongna hinai somung channel norni bagai tui phaijao ka tini khai fry momos khanyani hinai norok nai tongdi video no paya sakjor tikhe busike kothok busike kalai khe momos khai fry momos no phaidi hingke leria woi khlaiman dige thangsenai momos raman dige angoro nakha moida 2 কাপ না খা অববাই খাই মাপ খাই 2 কাপ না খা ফাইদিং কে ওরা সম কি সারওয়ানো সম রূপ মানে ইয়াগুলো থক কুফুর 2 চামচ রে রওয়ানো ও থক সম তাই ময়দানো কাহাম কাই বুলগ্রেনাই kaham kai bulna nangong ke tabuk teirenai mujonarak di tei at kaisa kolom khai tare di tei kisa kisa kanya ruwoi ata tai moida rongno sapik puro tei kisa kisa kan ri sapik di tambage himale at kaisa kabang khai ri khang kai lomoi ulo khai sayang ngai thanai se kepek ngai aboni bage kisa kisa kai ojon khai di nahadi bo hayeng kha ta kaham kai sapik renai kisa tebo phanruwoi nahadi phandai sabi bai ke tabo sakau kisa thok phuloi re sinai thok phuloi bono 30 minute rest khai tonai kholoboi tambage himale rest nango moida mulongnani bage nahadi yango mangso nakha চিকন খাই রাউই বরখা মিক্সার সুই তাই মশরি সুম হাসিং পিয়াজ রখুলনানি বাগে নাখা চিকেন কিমা ngै থাকা না হাদি ও জাগাও মসহুল মারগ বাইগেরনাই পিয়াজ কটমা খাই থাইসা রাজা গমন বরই রওয়ানা কুচি কুচি খাই তাই গোলমরিচ পাউডার নাই তাই সম্ব নরনে অজন তৈরি দি আংকি সাই রাখা তাই সয়া সস 1 চামচ রাখা abo tabo mix khainai norokni busuk chicken kabang busuk bazaro hangkele chicken ke kesikri pyaz mangsi aboni bagai chicken kabang khai kolom khai motom khai khlainani hinai sana hinai wan chokoi khlai kya abon bagai ge yango moida 30 minute pore nahadi norom kha bonot kisa ta kisa sapi gei taise budul budul khayana budul koto koto khanya khaigya tambagi himale nogo khlai sana ba asuda kanya sawana hanai bazaro gengke chicken khaise mano abon bagi koto koto khai sana ni hine wan chuka norok ba bahaken koto koto khai di kaisa koimong norok ni thani haino hai norok jodi na ani channel o katalang tongkhang kai norok ani channel no subscribe khanan tapok di ani video no norok share khanyani nongni friends dai family rong no tai comment rok bo seidi ano asuk no hambai na hadi mtikhan koto koto khe bele bai kha odek bele khatai odek bele jaya kho na hadi chicken bo kabang khanyo danai tabuk sakang puila kaisa norong no khlai phunogranai baskango haike kuchi kuchi khainai kuchi khayei abo haike kuchi khaidi momo shape to kabangma tongo norong ni je nongni musung tei nongni design khai khlaisa di ani musung teiya ang khai abo haike khaikya abo haike ang naithok jago aboni bagai abo haike khlaikya tabuk sara biri bai sinai baisa digi kuchi kri khai obo haike srabi rena puro problem khanga ga srabi ang tongai tiki se yago phulenya di ke boka hamke kaphanai angai phulna nanglia baisa digi kuchi kri khai rakha bo haike na jotono khaibai nai tai kaisa khainai na hadi nai tongdi norok chicken kabang khaina review ka hanyo hai ekdom kabang khai obo haike noi buskango taise hain hai kuchi khainai obo haike bethe ke thep nai buskang saido busuk nai thok omo haike nai thogo momo seb ekdom buskango kuchi khaiei basidi kuchi krei obono tabok thepai re phinai abo haike no ang jotono khaibai sinai je tongmani je budul tongmani obono jotono khaibai sinai abo haike nahadi naithok ungkha abo haike asuk kabang ma khaike phadi serma digi thangsinai karayo thok tungkha
thokbo bisi heat khaya mane medium size ke nor hor no tondi hor kobang ke khamai thanai se aboni bagai hor kom khaino mane ase hor kom boya medium khaino nor hor no tondi hingke kaham ke munnai abo hai nahadi kai thamor te kaisa sakhor ori rwana te kaisa kaibri khaino serbaiano obo serbai ke taisa kaibri taisa hanya hai serbinai nahadi kaibri serka tabuk phirok naigranai kachak dangkha nahadi chaksi wngkha boni bagui jotono phirok bai sinai tabuk phirok bai kha chartano motomusi tongkha nahadi brown color wngkha tiklai sinai bazaro fry momo chanani hingka mo haike rui rijago hingke ang khai tebo onyo rokom juda khai khainai tebo kothok khai norok ani video no payasak jora tikhe naidi boti khai kothok khai abono norok no funugano munui tongkha bo haike bo saimang kha chana hingke ang khai tebo kothok khainai obo haike no kaibri bri no tiklai bai kya taisa hani hai kaibri review nai kaibri hani hai serpinai obo haike no ang jotono no serbai sinai kaisa kore atui jotono serbai sinai phaidi hingke nahadi ang serbai mani yagulo karayo thoki sarkha o jaga ori sum kuchi khai rkha brown color wngkha hingkai ang oro taisa nahadi brown color wngui phaikya risum ojorao ang oro chilli sauce rwnai bati thaisa chilli sauce rkha hingke tai tomato sauce bo kisari risuano o jagao tomato sauce bo kisari rkha obono o sauce rok no mix khainai thok bai khaiyi kaham kai mix khainai koloi nahadi kutugui phaikya tabuk o jorao tui rwnai tui glass thaisa tai glass ada rikha kaham ke mix khainai hanya hai tai kaham ke kutugrinai obono tui be mix ngui kaham ke kutugrinai bugal khai kutukha nahadi ekdom mosorok yang kinar kachak tongkha o jorao tabuk momo khiklai sinai nahadi abo haike rkha hingke tai sauce rok nai chana nangya ekdom kothok ngo abo haike aboni bagui norok no abo haike chanani bagui funukha ang norok khlaisa di khayo norok buji mankhana ekdom kothok nahadi jotono koloi funangbai nai obono yobo yoksi nai chili sauce tongmani bagui obono joto phanangbai nai tai obotui no phorannai o momos bisingo no habbai sinai o botui rok jotono o sauce o botui bisingo jotono habbai sinai karan khai phrannai nahadi karan khai phranmani yagulo tiklai bai kya ekdom kothok khayo norok buji mankhana hanai nogo abo haike kalai khe khlaisa di tai kuno alada sauce nana nangya haino kothok ekdom jib motomoi tongkha aswkno hambai।